Ekipa konjunta asegura sidadaun estranjeiru na'in 11 iha Hera, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade scamming call center. Hafoin horisehik asegura sidadaun xinés na'in 21 iha kuarta loraik ne'e, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, liuhusi Eskuadra Cristo Rei, Servisu Migrasaun, Diresaun Servisu Informasaun Polísia, Forsa Polísia, asegura tan sidadaun estranjeiru xinés na'in 11, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade scamming call center. Aleinde ne'e, ekipa mós prende evidénsia sasán eletróniku barak no rede ne'e utiliza teknolojia avansada hodi halo atividade scamming call center. Hafoin desmantela fatin ne'e, ekipa halo kedas identifikasaun ba ema na'in 11, hodi submete ba prosesu investigasaun, hafoin sei prosesu ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. No daudaun ne'e, sidadaun estranjeiru sira-ne'e asegura hela iha Eskuadra Polísia Cristo Rei. Iha kuarta ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, ne'ebé determina kanselamentu lisensas ne'ebé fó ba operasaun jogus no apostas online. Objetivu husi esbosu lei ida-ne'e mak atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé relasiona ho rekolla prova eletrónika. Projetu proposta lei ne'e bele hametin kooperasaun internasionál, kria rejime protesaun ida ba denunsiante sira, liuliu kona-ba seguransa ba labarik sira ne'ebé asesu online, no mós estabelese arkitetura nasionál ida ba governasaun, monitorizasaun, resposta no koordenasaun iha asuntu sira siberseguransa nian. Rezolusaun governu ida-ne'e mós determina kanselamentu prosedimentu lisensiamentu sira ne'ebé la'o hela no bandu lisensa foun sira ba tipu atividade ida-ne'e haree ba risku sira ne'ebé identifika ona ba nasaun nia seguransa, estabilidade sosiál, integridade ekonómika. Ekipa kobertura, GMN.